Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóorór Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onorá beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 2 tarík Ogost 2025. Yíantu dase kessú onorár muntu fura Bormát dase hóbor loiyóre házir óiyum. Holy Tarana channel subscribe. Toi hóbor óiye de gelle 31 taríkor hóbor. Toi Bormár Min Aung Hlaingor hókumotor torfóttu dase ekkán elannama baáir goijjé. Hondin hoilé 31 tarík Julai 2025 din. Toi yíanor mazé bicí lamba gorí leikké. Ére hoódde ki, fura Bormár mazé aññí tinnán taáñ ódde prene mrune beggínoré milaiyóre dase aññí tinnán. Iínoré dase operecon goríbou, sáf goríbou, en hoiyóre leikké. Te ebar aró lekédde, Min Aung Hlaingor hókumotor torfóttu dase elannama baáir goijjé de ére hoódde ki, muntu 6 mac baade bút goríbou. Yíanolla bóli aññí tinnán dase taáñ prene mrune iínoré dase sáf goríbou. Ar bútor mazé dase honókkan disturb gorí nofaribólla bóli, honókkan zodi disturb goródde óigile manúic únoré ziyól maribóu, yátoba fáñci dibóu. Te ebar Bormár hókumot, Min Aung Hlaingor hókumotor torfóttu aññí tinnán ziín cóor hoiyé, iínor nam garam onorár muntu tulí di post, bicí lamba ói zaibou hotá. Toi iínor uore dase martial law dase Min Aung Hlaingor hókumote jari gorí di félaiyé, 31 tarík óite cúru gorí. Holy Tarana channel subscribe. Thaim diyé de 90 din. Toi iínoré sáf goríbou de hon kanun loi hoité gile, 2008-or Pauma Lerata Senai Kaji ibár mutafek iínoré ziín aññí tinnán taáñ prene mrune iínoré dase sáf goríbou de, en hoiyóre dase elan goijjé Min Aung Hlaingor hókumotottú. Te endilla aró hoiyé de ki, ejlas íbar mazé hoiyé de Min Aung Hlainge, hóde añár decór mazé becá bicí sáf gora baki táai giyé goi, endilla bagi ókkol sáf gora baki táai giyé goi, zaga ókkol sáf gora baki táai giyé goi. Endilla aró hoiyé de ki, aró fura Bormár mazé 6 miliyonor uore dase manúicoré naingensa dibolla baki táai giyé goi, naingensa sizaire kepra dibolla baki táai giyé goi, iíno diya foribóu. Ar dase aññí tinnán cóororé sáfo gorá foribóu. Étolla iín beggínolla 90 din Bormár hókumote thaim diyé. 90 din kiyólla thaim diyé? 6 mac baade Bormár mazé agagura bút goríbou. Te étolla bóli bútor mazé disturb gorí nofaribólla bóli ziín bagi ókkolor elaka asé, iínoré sáf goríbou bóli hoi 90 din thaim diyé de eriya. Toi ebar oinno elakar mosala eri, añárár Arkanor mosalar ikká suk diyóre, nozor diyóre sai. Fura Arkanor mazé 17wán cóorottú 14wán cóor dase Mog bagiye loi félaiyé. Onorá bekkúne zano. Toi tinnán cóor óiye de Aikkaf, baki asé de iín eriya, Aikkaf, Kyopru, Meong. E tiníyanoré endilla foriskar gorí félaiyé de, yiántu hoddinot de, uggúa Mog bagir bacódda no táfan goríyoré Aikkaf, Kyopru, Meongoré sáf gorí félaiyé, bilkúl kiliyar gorí félaiyé. Yiántu dui din tin age óite Iínoré to sáf gorí félaiye de félaiye, age to kessú kessú baki eçe goillíl goi, iín beggín sáf gorí félaiye atarafottú. Sáf gorí baade yá, Kunai Cueng ziyán niki asé, yiánor mazé yó Bormar hókumote uottú nisottú sáf gora cúru goijjé 2-3 din age óite. Toi etolla mor Ruáingga báiyain ókkol, hóbor yián hoibár moksúd óiye de, añára Ruáingga koum zin Arkanor mazé baki asé, iínottú bicí húciyar ói zagói foribó. Honó rasta nái basaibór, honó súrot nái. Héndilla mikká obosta muúntu dahá zar. Toi fúna zadde Mog bagi ókkoló bicí niyeli niyeli Mog bagittú dárgi hoódde, yiáno fúnta hóbor fúna aiyér. Héndilla Mog bagiyó Arkanor mazé zaga bozaga Ruáingga ókkolóre elan gorí der hoódde, yiáno dase hóbor aiyér. Tuáñra ze zikká faro íkka zogói, ek kinara zai dol ói tágoi, zeéngorí faro eéngorí bas óibálla kucíc gorógoi. Kiyólla Mog bagiye elan goijjé de bóle, hoóde añárar uore dase Bormar militeri hókumote dase marcel lo zari gorí diyé, añáráre dase bicí hótara añárar uore mukabela goríbou, Arkanor mazé bicí hótara mukabela solibóu. Eén hoiyére Mog bagi ókkole zaga bozaga Arkanor mazé elano gorér bóle. Aró endilla ziyán niki Mondhór uttore Bendhula hoiyóre zaga accíl. Zaga yiánor yó dase aziya hotó din ói zargói de market, international dase business market. Mog bagi zaga yíanottú Bangladec, Borma agagura zedin ítarattú tijarot gorá foré, bebsá gorá foré, iín beggín yíanottú goré dé. Te endilla ekkán zagaré aziya bicí hotó din ói zargói de, háfta dui háfta foijjonto ói zargói de, zaga yíanoré bon gorí diyé Mog bagiye. Ruáingga ókkol úñciyar, zaga yíanor mazé yáto Bangladecóttu zaibálla kucíc nogoríba, yáto ba Arkanot asó de Ruáingga ókkol, juwan ókkol, onorá Bendhula hoóde zaga yíanor mazé aibálla kucíc nogoríba. Kiyólla ítara zaga yíanoré bon gorí di félaiyé. Zaga yíanottú ítara lorasára gorí nofarér, ítarar hálot bicí thaith ói giyé goi. Endilla zaga bozagar mazé, Mondhó Busidongor mazé Mog bagi ókkol ziyata yó háñzi zargói. Becá bicí zaga bozaga mora yó far. Toi yiánolla bóli Mog bagiye ítara ziín niki mein mein adda asé, zaga iínoré ehón bon gorí aijjé. Iín dase Arkanor hóbor. Te étalla mor Ruáinggar juwan ókkol, mor Ruáinggar murubbi ókkol, onorá báfa sinta goró, Arkanor hálot bicí hótara óibo. 90 din thaim ibár mazé añárar Ruáingga koum ziín baki Arkanor mazé asé, ítarar uore hon hálot solibó de, hon obosta óibo de, uore Allah bade honikka nozané. Holy Tarana channel subscribe. Onorá dekór, hókumot, Bormar militeri hókumot agor dhoilla nái. Bicí pawarful ói giyé goi. Ítarar dase fóuc ókkol bicí barái félaiyé. Bicí Borma koum juwan ókkol, endilla oinno koum, oinno koum, becá bicí koum ókkol militerir mazé juwain óiye, íinoré banaiyé. Te endilla becá bicí larái sóru saman ókkol baáttu ainné de onorá dekór, zanor. Toi hár zagar mazé bagi ókkolor uore bicí hótara mukabela ókkol Bormar hókumote gorér, hár zagar mazé zitedde yiáno dahá zar. Toi étalla aksoriyot mukabela bicí bári óibo de hoçé Arkanor mazé. Kiyólla? Mog bagi asé de zagar mazé hoówan cóor kobza goijjé, 14wan. Arkan elakar mazé gaga. Te endilla Cemprenor mazé 12wan. Endilla oinno oinno elaka ziín Borma agagura elaka asé, iínor mazé fañssán, tinnán, duiyán, sairgán, endilla endilla ekkán, endilla endilla. Kintu Arkanor mazé bicí. Te étalla hoitó saidde, yián hoibálla saidde, mor Ruáingga maa boináin ókkol, onorár uore hálot bicí hóraf óibo de yián dahá zar. Fura Ruáingga koume dua goríba. Ar hás gorí mouka ibár mazé añárar Ruáinggar freedom fighter, Arkan Ruáingga Salvation Army, onoráttuno mouka ibár mazé faida uçái fara foribó. Incáalla, hálot loiyóre, planning loiyóre, policy loiyóre, ki gorá foribó de, hon torika loiyóre ki gorá foribó de, mouka ibár mazé añáráttu incáalla faida gorí fara foribó. hodin hodin mukabalar mazé bol loiyóre ham nogoré, demak loi, polotik loi, polosi loiyóre goré dé. Yiáno añáráttu báfa sinta goríyóre saá foribó. Ziín añárár buddí dóinna báiyain ókkol asó, murubbi ókkol asó, onorá de asé, becók añárár báiyaindóre zanai diba. Hon torika loiyóre ki gorá foribó dé. Kiyólla mouka ibá ahéri mouka Ruáingga koumolla, endilla hoitó mone hoór. Kiyólla yar age Arkanor mazé añárár Ruáinggar juwan ókkolottu, añárár freedom fighters ókkolottu kitab, laçí, cúñça iínor de asé bicí zorurot accíl. Allaye de asé eén uggúa sunéri mouka añárár Ruáingga koumolla diyé dé. Zibá 2023or mazé Allaye añárár Ruáingga koumoré endilla uggúa mouka diyé, mouka íbar mazé fura Ruáingga zedún asé, yáttu baré bicí ziín de asé Arkanoré azad goríbolla lage de jiníc asé, iín beggín Allaye de asé añáráre hásel goríyore, zuaiyóre aníyore añáráre diyé. Iín foórai nofélaiba. Toi yíayo onoráre to beggín diyé, ebar endilla uggúa mouka muúntu dahá zadde ki, mouka ibár mazé añára fura Ruáingga koumor hók, zomin, rait, beggín fade, torika, polosi, polotik ibá sáf goríyore añáráttu kélaiyóre omrang ówa foribó. Yián monot rakíba. Toi dua gorír mor Ruáingga báiyain ókkol, Arkanor hálot bicí hóraf, fottí uggúa Ruáinggaye de asé, dua goríba, nozor rakíba. Toi endilla arekkán hóbor, fura Arkanot de asé, yut ókkol zedún koum asé Arkanor mazé, fottí koumor yut ókkololla e bosór ekkán bicí los óiye. Yián óiye de, hár elakattú, fura Bormar hár elakattú baré elóm hásel hom gorí faijjé de óiye de fura Arkanor mazé. Oinno elakat eddúr no, Arkanor mazé bicí e bosór los óiye. Ki hoitó gile, cúdu matro fura Arkanottú 10 kelasor emtahán diyé de 1564 zon. Fas óiye de sirif 550 zon. Yani cótkara 35.17%. Uún fuain de asé cótkara fas óiye diya, fura Arkanottú. Kiyólla hoitó gile, larái, larái. Mog bagir maramari, dóradórilla bóli no koum Arkanot tái farer, no iskulor mazé fonná fori farer. Elóm hoóde yián e bosór bilkúl Mog bagiye ki gorí félaiye diya, tulí félaiye de. Te étolla mor Ruáinggar juwan ókkol, onoráttu bicí mozbut ói zaga foribó. Zoldittú zoldi onorá zedún juwan ókkol kemor mazé thaim fas gorór, nizor laiforé, nizor zindigiré, sórir mazé, beçi, fuain, zer fuain, beggún de asé sórir mazé lagi giyé goi. Juwan zedún fuain asé, fora, leká fora ola beggún sórir mazé lagi giyé goi. Onorár hók ki Allar torfóttu uottú gañththí bañdíyore Arkanor mazé félai dibou bóli tháijjo néki? Tuáñrár fuain sáindore ze laif néki kemor mazé banat diyó, laif íba loiyóre tuáñrár fuain sáinde Arkan faibó né? Hás gorí tahkik goillám de kemor mazé aksoriyot gairot sára manúic honnún hoilé tahkik gorí faa giyé de, ziín leká fora asé, ziín foicá ola manúic ókkol asé, iín óilde ek nombor begairot, beháiya ókkol. Iín kemottú tahkik gorí failam de. Sórir mazé honnún hoi faro né? Maiyafuain, nizor beçi, nizor zíain, nizor fuain, UN or zaga bozaga sórir mazé diyé de uún hoilla hoilla maincór fuain. Ziín Arkanor mazé hándani manúic accíl, foicá ola manúic accíl. Iín a. Ítara ziín Arkanottú thiañ foicá só sommottí ainné, iín de asé muúntu kemor mazé boói boói 20 bosór háli uddá nofúraibóu. Endilla endilla zuún manúic asé ya, ítarar zíain, ítarar beçiain, ítarar fuain, iín beggúnoré sórir mazé lagai di félaiyé. Iín bicí afsusor hotá, bicí begairotta hotá. Kemor hálot. Aksoriyot sóri gorédde endilla hándani manúic Arkanot accíl de, Foicáwala manúic, elómdar manúic, íinor hándan be sóori goródde kemot. Íinor fuaindóre ziín juwan ókkol asé, íinor bóle laif banadde. Kemot fonná forar, Ingilíc añctho kelas, no kelas foijjé, sóorir mazé lagai di félaiyé. Maiyafua añctho kelas, no kelas foijjé, sóorir lagai di félaiyé. Nizor beçiré lagai diyé, nizor zíyoré lagai diyé. Sóorir mazé hon hálot, hálot ókkol guzoredde, tuáñra nize sóge añáráttu aró bicí gorí dekór. Talac gorí soónne, tuáñr zíyoré, tuáñr beçiré, nizor beçiré, ar zone laredde íin sóge kiyal gorí soónne, tiañlla bóli lagai di félaiyó. Tuáñr juwan fua zibá néki asé, UN or sóorir mazé lagai di félaiyó. Thaim faile mottor mac cómac óile, sati loi yáto ba burha loi, duniyair muúntu hañdi rañdíyoré, Ingilícor word ókkol hoói hoói estemal gorí, hañdi rañdí, gura fuain, hoicca fuain, maiya fuain mili miliyóre, duniyair muúntu thaime thaime fúrusot faile sóorittú, éttor mazé ki goré? Demonstration goré. Goríyoré hoóde ki duniyaré añárar hók loi do, añára endilla gorib, añára endilla miskin, añára kemot táibolla nosái. Duniyair mazé endilla magiyóre giya nizor hók ódde, nizor zomin, nizor rait loi diyé dé, tuáñra Bormisor mazé, Arabir mazé, Urdur mazé foijjó néki, kitafor mazé leká faiyó néki? Hók rastar mazé niyeli niyeli hañdi hañdi loi diyé dé endilla honómikká deikkó néki? Tuáñra Ruáingar hañdani ódde rañdani, matát hoor bañdí, rastar mazé niyeli demonstration gorá, íin ki Filistini koumottú aró bicí óiye néki? Filistini koum ódde íbaye nizor zano der, loráiyo gorér, mukabelayo gorér, duniyair muúntu balu hái hái, balu hái hái zindigi gorédde, yián ódde dahár. Holy Tarana channel subscribe. Zagar mazé balu hádde. Hotá buzón né? Duniyair muúntu yáttu video ar duniyair mazé, duniyai toiyar óiloti, honómikká no dekí, sirif Filistinot dekkí dé. Aziya zodi hók magiyóre, sinta lagi, ferecani lagi, hañdani aiyóre, dil fet furiyóre, dilottú, aziya zodi duniyaye hók dito bóli, Filistini koumoré diya foittó. Ruáingga koumor mosala loi, same Filistinor mosala loi ekku dhoilla. Filistinor mazé aiyóre duniyar bolola bolola asé de ítara haré bukot lo? Israiloré bukot lo de. Filistiniye balu hái hái, balu hái hái, fattór hái hái, nize mukabela gorí zeddúr fare eddúr gorédde. Honikka da modot sodot hondilla gorí gorédde onorá dekór. Ítarar gór asé né, ítarar zindigi hoçé dekór. Ítararé hoódde ki tuáñra third country zaiba goi né hoó, tuáñraré fottí zonoré zendilla zendilla zindigi goríbolla mone hoó, endilla endilla gór ókkol loi tuáñraré endilla ayaci loi, endilla ec aram loiyóre tuáñraré gorí diyum, Yurufot aibólla tuáñra toiyar ó zaibolla, oinno ekkán decór mazé cánti gorí zindigi goríbolla. Tuáñrar deccán tuáñra ki goró? Sári di felo en hoódde, Filistini koum íbaye hoiyé de ki, onorá fúinno né? Añára 14 guccí dec yíanor mazé añárar foddada boddada beggún eçé óiye, añára moriyúm de eçé, honómikká zaibo, zaiyum hoóde yían añáráttu nái. Yían añárar zomin, añárar zomin félai añára honikká nozaiyúm, meçi háiyum, balu háiyum, toóu honikká nozaiyúm. Filistini koume hoódde fúinno né? Hañdi hañdi balu hái de háddin deikkó né? Tuáñrare yían buzáibolla saidde. Ó Ruáingar koum ókkol, mastor mouloi ókkol, sóori goródde, bála bála, kabel kabel, hándani guccí ókkol, maiyafuain morotfuain ókkol, kemor mazé zindigiré keéngorí lagaiyó, keéngorí mehénnot gorór, thiañ ainno dun hóssa nogorí, sóori gorí zerfa ódde beçiré lagai di sóori gorí, fuain hoicca asé de unoré sóori mazé lagai di, zindigi goríyoré nizor laif banodde, Yuruf Amerikar mazé zaibolla les dodde, tuáñra loi Filistini loiyóre hoddúr bec kom, yían tuáñrare tuáñra báfi só sai. Tuáñrar hók ki tuáñrare Allar torfóttu kis bani Arkanot dibo niki? Tuáñrar gairot hoçé? Bormar mazé 1942 óite dóriyoré hókumotoré muúntu di e foijjonto, 2024 foijjonto zulúm gorí aiccé de íba honnúa? Mog, Mog bagi. Ítararé Arkan di Bangladecór zominor mazé aái aái, aáiyoré de asé fura Ruáingga koumor hándan. Aziya tuáñrar laif tuáñra banor, Yuruf Amerika zaibolla les dor, tuáñrar hók, tuáñrattu gairot asé né? Tuáñrar zomin, tuáñrar nái háça dec, Arkanoré Mog bagiré di, tuáñra eçé de asé nizor beçiyodde fuaindór laif banodde, tuáñrar dhoilla begairot ar asé né? End time, fura Arkan háli. Ruáingga koumor juan hodún asé? Ek dine 30,000or uore Ruáingga koumor sóbiya. Ho házar diya foittó Arkanor mazé juan? Arkanor mazé tuáñralla zaga banai aijjé de Arkan Ruáingga Salvation Army aziya ho bosór óiye? Fuain houwá diyó, juan houwá diyó, thiañ houwá diyó? Modot ki goijjó? Arkanor hók tuwódde, Arkanor zobin tuwódde, Arkanor full right tuwódde. Habos fáñra leki leki lal samara ókkolor muúntu muúntu video banai banai hañdódde. Endilla lal samaraye musolman ókkolore habos leki di baade musolman ókkolore lal samaraye de asé nizor jan diyóre hók loi diyé de, endilla duniyait honó mikkát, honó historit, honó kitabor mazé faiyó né? Etolla hoitó saidde tuáñrar dhoilla gairot sára ar honikka nái. Aziya ho bosór tuáñralla Arkanor zominor mazé Arkan Ruáingga Salvation Army entezar gorér. Tuáñra juan ókkolólla bóli, Ruáingga koumor bololla bóli, ho bosór óiye modot houwán goijjó? Ki goijjó? Arkanor hók tuwódde manúic ól. Aziya keén mouka soler Arkanor mazé? Yaró muúntu hondilla, Min Aung Hlainge 90 din thaim diyé de, ibá mouka hondilla Ruáingga koumolla? Gorór ki? Ki gorór Arkanolla? Arkanor hók tuwódde. Mogor midiya uggwár mazé cúndor goríyoré añárar Ruáinggar activist Nesen Luin ibáre tulíyoré de asé, ki cúndor goríyoré hoódde hotá. Hoilé de asé gaa samodde, gaa lou gusso beggín zori zagói de endilla gorí hoór. Hoódde Yurop Amerikar mazé tákiyoré Mogor fuainna fuainna hók tuwódde, tuáñrar koumor safety security tuwódde, Mog bagittú, Mog bagir ziín niki Mog fara asé, itarar safety asé né? Mog bagir safety asé né? Arkanoré 14wán cóor loiyé de, Mog ókkolé jan di di, tuáñra Ruáingga koumoré sát diyó né? Aziya Mog bagittú ful Mogor dhoilla hók tuwór, Arkanoré azad sór, Ruáingga koumor right sór, Ruáingga koum zuún baki asé, únor safety security sór, hon ahol loi, hon biyakkol ókkol tuáñra ín sódde, en hoi hoi Mog bagir midiyar mazé hoódde ín hanor mazé nofúno. Ar hotodin koumoré dúka diba, Ruáinggar de asé, elomdar kuwalodde, lidar kuwalodde, activist kuwalodde tuáñra. Yíaye de asé kemor mazé aái fañti bañdór. Raitor nicír mazé din zai, raitor nicír mazé aiyóre. Yíaye de asé Filistinor Yasser Arafat bonódde niki? Duniyar muúntu habos loi, holom loi, duniyar law mutafek, duniyar right mutafek. Añára de asé hók loiyum de. Añára hóraf honókkan goríbolla razi nái, honókkan toiyari nái. Hóraf ham goríyoré hók loibolla añára íba bútor nái. Añára duniyar kanunor matáhate hók loiyum de. Hoódde interview mazé córom nolage behaiya ókkol. Arkanor hálot hondilla? Tuáñra koumoré de asé time to time aiyóre de asé kemor mazé nuwa nuwa fañti hodin bañdí koumor fuaindúnoré de asé behazor thaimoré borbad diyai. Demakoré ikká gorí kessú Yurop loizor goi ar kessú tuáñrar dhula banor. Ruáingga koume honókkan muúntu de asé omra mún loiyóre de asé muún mikká zai no fare. E tuáñrar idea ínolla bóliya. Etolla hoitó saidde hotá yé lamba ói zargói, mor Ruáingga báiyain ókkol mazorot. Ó Ruáinggar juan ókkol, Allar waste onora joldittú joldi Arkanor zominor mazé zo, aizó goi Arkanor zominor mazé. Onorar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain onoralla de asé entezar gorér, onorare welcome gorér. Joldittú joldi aizó goi. Kiyólla 90 din thaim ibá añárálla ahéri mouka aiccé de endilla hoitó mone hoór. Hondilla hálot solibó de yián to hámaka solibó. Eçé honikka kessú gorí faribár nái. Elan to gorí di félaiyé. Min Aung Hlaingor hókumote martial law zari gorí di félaiyé. Ham cúru gorí di félaiyé. Hondilla óibo de ín uore Allah bade honikka no zane. Kintu mouka ibár mazé añárar elomdar báiyain, alem báiyain, onorar beca beci idea ókkolor zorurot, buddí ókkolor zorurot. Kintu oinno decór mazé tákiyoré buddí diba diba no. Arkanor zobinot Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti táki, fúañti buddí diba de, iínor zorurot de. Baáttu táiyore hosur hol báñgi de de íba zoruri no, íba no, íba honodin ói no fare. Hosu hol hoó de íba hosu kuçát zaiyóre kúla fore. Yó Arkanor mosola Arkanor zobinot zai kúla foribó. Te onora buzí faijjó buli acá gorir, golot óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.